на уникальную лавину змей Горыныч. Нұраттан үшленген оғаш қарапқа кіргеш өзіңіне бұрынғы шырда осыман хис етесің. Әлікігі кейімлердегі дингізшілер қоршолы. Құлларында қылыш болса да өзлері қунақшыл, саяхат Рюрик юлы деп отылы. Через Волгу, мимо вот этого как раз места, это, наверное, было гаванью когда-то. Екі еллық саяхат уақытында Финляндия, Норвегия, Дания, Германияның елді артық шәрлерінде болғанлар. Қоя тоқтасақ та жерлі халық қызықсынып қорша алады, капитан. Наша задача была пройти 24 крупных острова. Біздің мақсат Балтық теңізіндегі зор 24 утрауда болып, варякларының Ладоға көшкен орнын табу еді. Біз президент гранты негізінде бұрынғы Русьтағы оғаш караптар түсу традицияларын жаңарту бойынша ішлер алып барабыз. Әлігі карап 3 жыл ярым ішінде түзілді. Мұндай істіде бүрі терісі киіп аэробик орынсыз кебек тыйылса да бұрынғы дингізшілер үшін ол ғадәти хәл болып саналады. Чүнки нәк міне бүрі дингізде ерген уақытта ол жел дауылдан һәм яман кішілерден сақлаушы болып саналған. Шуңа күрә оларның хәзер дә киімләре һәм хәтта утырғышлары да нәк міне шулай бүрі терісінен эшләнгән. Ә инде сәяхәт итеп арғаш, алар менә шундый махсус эшләнгән бүлмәгә төшеп, тукланалар һәм шунда ук ял да итәләр. Кырап 9-нчы гасырдагы кебек булса да, сәяхәт өчен бөтен шартлар бар. Здесь у нас есть уголок, где можно собраться вместе, если погода ненастная наверху. Бұрынғы карапны туристлар да кызыксынып күзәтә. Ичене кергәч, бу без музей ичендә йөргән кебек булды һәм шул 1000 ел элек чараларга без күңелләребез белән кайттык. Шуңа күрә бик хисләндек. Мен Ульяна килдем, просто случайно монда сам булдым. Бик шат тоже. Үч башлы аждахасына куелган караб Рюриклар чырындагы үч баһадир образын чагылдыра. Иртәгә алар Болгарга юл тота. Аннары Самар өлкәсендә финиш. Киләсе елга яңа сәфәргә чыгарга һәм нәфис фильм төшерергә җыйналар. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.